школе, наверное. Не в школе, это в клубе это выступали мы. Но этим коллективом мы ездили ведь в это, в район-то. Кытчы гинэ ӧз ветлэ, кыӵе гинэ ужрадэ ӧз пыриське, вань ивортонъёс фотоальбомъёсын утисько. Завьял ёросысь Вылӥ Постол гуртысь «Уӵыос» ансамбльлы та нуналъёсы 20 ар тырме. Сое кылдытӥсьёс пӧлын вал Галина Юрьева. 20 ар талэсь азьло коллектив «Соловушки» нимаськиз, шуэ со. В общем-то, пели и удмуртские, и русские песни, «Соловушки». Потом уже, когда больше стали петь удмуртские песни, «Уӵыос» стали говорить. Но когда вот на концертах выступают они, и русский блок у них, так всегда уже говорим, что выступают «Соловушки». Кирилл Кошовкин ансамбльысь тужгес но егитэз, арлыдъя но, ветлыны ӧдъямезъя но. Мылкыдтэк пыриськыны кутскиз, шуэ, но туннэ та коллективтэк улонзэ син шораз уг пукты ни. Всё, втянулся. Сэре тани ум ке адскиське, арня мында, шуом, то-то, во, мӧзмиськом огмылэсь огмы. Кыдёкысен адӟиськом ке, бызьыса дорамы лыктӥськом. Тӥни сыӵе мылкыдъёсмы ваньмылэн. Вылӥ Постол гуртысь вань мылокыдо арлыдоос та ансамбле огазеяськемын. Соослы луыса гуртын тани таӵе шулдыр юрт, пукон корка шуыса нимало тае, кылдӥз. Екатерина Пислегина но Мария Кабанова кичӧлтӥсьёс. Ӵошен кенешыса, куинь ар талэсь азьло кыкназы гурт администрацие вамыштӥзы вуж нылпи садлэсь юртсэ соослы сётыны курыса. Главамы добро сётӥз но, и озьы ик милям так кылдӥз. Ми сӧртыны ветлӥм, юрттыны, пол но, коръёс но ваем, чисто юрттӥм, тракторъёс но нанимать-тӥзы, ну, главамы тоже туж юрттӥз милемлы, трактор ласянь но сётказы туж. Ну, весь вань калык юрттӥз, сэре тазьы молодёжмы милям кутскиз юрттыны, полъёс мар лэсьтыны туж. Калык юрттӥз туж тал, пенсионеръёс, тачак уксё, весь уксёен юрттӥзы весь. Тани люкаськиськом ке, кытысь ке кин ке лыктэ, ветлысьёс трос вал ини кылем аръёсы. Школьникъёс кылем арын но нискылан ветло но гурезе, и татчы пыро вал, табань но сюдылӥм, перепеч но лэсьтыны дышетъямы. Мастер-класс карком соосын, ми дышетскомы соосыз. Вань гурт праздникъёс табере татын ортчо. Сиён-юон кин мар быгатэ дорысьтызы ваё. Шулдыртӥсьсы нош «Уӵыос» ансамбль. «Уӵыос» ансамбльлэсь 20 аръем юбилейзэ бадӟым концертэн пусъёзы. Артистъёслэн час но ӝыны кыстӥськиз программазы дасямын. Милям руководительмы Ганьков Геннадий Николаевич. И солэсь ми туж гажаськом. Как аккомпаниатор со туж усто, мар, народный артист. Но марымезлы, эктонъёсын, маръёсын, асьмеос но, кырӟанъёс но тоже бурдӥськом. Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Иворъёс».